Moikhan eku AI use bi nokore de, eku English pra bi nabanai, Nagamese pra banai ase. Gari ghura bole bi jaga nai. Bag jaise koile bi tate pura age najai. Etu alu fry bitor te hali kena ase de. Kak, kak. Mati to sabi na. Eneka ase. Thik City Square la opposite te ase, nursery te. To etia ahi kena ponchise Tinali Sati la dukan te. To sabi, mati, mati ase pura, kapra khan te bi. Etu ase tripod to, aru etu la box to eman sundor sabi. Thank you. Kha laga kiba kibi patha to, etu moikhan etia punchai kena ahi ase. Hello viewers, good morning, welcome to your YouTube channel. To etia moi video start kuri ase, Chumo te ase. Thik City Square la opposite te ase, nursery te. To sabi yate moi tambul puli lobole ahi da. Etia hi punchise, thik just etia punchi kena video start kuri ase. Aro City Square bi sabi eman sundor de. Sabi sabole na. Din bhal time te aro camera quality bi moja ahe. To etia load kuribole dibo, jai na sabo kiman ta lobole ase, kinika ase. To uthabo. Last time uphale loisile, aji to yate lo ase. To etu ase tambul puli to, etu bi lobole ase, yate bachi ase. Poila loi ja malik lagai ase, same jaga te jabo. Hoile apni khan ke sob dikhai dibo, moi kote jabo, aro pani gira para rasta bi kinika hobo, sori jani ase etia. Kile tate phale rasta bi notun ase na, phasile nohobo, jai na sabo, sai na najaise koile to aro phasibole bi chance ase. To etu load kuri kena jabo etia, aro jaga bi kinika ase sabo. Tambul puli hali loise, to etia chandan hali ase sabi. Etu South laga chandan ase de. Etu bi ekta te 900 na kiman ase. To etia load kuri loise, load kuri na rukhi ase. Sabi eman gorom ase, bahar te khara kuribo napare. To etia payment kura rukhi ase moi. To bishi te ulabo ase etia. Tambul puli loi kena ahisile, ahi kena thik yate namaise, nama piche te gari ghura bole bi jaga nai. Bag jaise koile bi tate pura age najai. To yate ghura bole thaka to tani kena tate age la jaga olop jaise. Etia slip kuri ase khali. Jack mari mari kena sob tyre te pathor bi halise hoile bi ulai na ulai. Napara hoise moi ekdum matha bi ghurai ase etia gorom pra. Bishi dukh pai ase. Kine hobo najane, thik etu bi eman jungle bitor te ase. Kun ke matibo na etia moi. Enika hoi jaise. Ulai na ulai gari toh bishi dukh pai ase etia. Sabi, jack mari mari na ita tukra khan bi enika hali kena. Aya. Yate bi jack dhali na pathor halise. Ki hoise najane. Pura chipi kena thaka nisna ase. Ulabi nolai. Pura pasina hoise gorom pra. Matha bi ghurai ase etia. Aha, ki hobo najane. Upor wala jane etia. Ekbar try kuri sabo etia ulabo na nai. Ita halia piche te bi nolai, piche te toh. Tate dhan lagai thaka duijon chokra aro moi logote aha saman loi kena takhan malik duijon pra takai kena ulai dise. Etu piche te moi back kuri na etu jungle sapha kuri na etu gusise. Ena kurina gear two te hali kena ete speed pra jaise, ulaise etia. Bishi dukh paise. To etu jack etu khan loi jai ase moi etia. Pani gira time te enika nahibo lage. Hoile bi tate sand gravel bishi girai kena rakhise to. To last time moi tate gari ghuraise to. To bhabise tate ghurabo paribo niki aram pra. To bhabna pra ahisile. Kopal biya time te enika ase. Pani giri kena norom to bishi norom hoise hoile bi. Eman tak hoi jabo khali gari to bhabna kura nai. To etia Isor morom pra ulaise gari to. Gari la halat bi nai, pura mati letera hoi jaise. Sabi bumper te. Enika ase. He sabi. Kak, kak. Mati to sabi na. Enika ase. Tyre bi notun howa pra ulaise, nohole to hoise last time nisna dukh pabo thakise. To cholo, etia moi ulabo. Ekdom halat biya hoise. To etia ahi kena ponchise Tinali Sati la dukan te. To sabi, mati, mati ase pura, kapra khan te bi. To ekbar hat theng pura dhulai lobo. Yate tala tap ase. Dhulai kena olop fresh kuribo. Hat bi kati jaise ita tukra para. Niche te halise na, tyre niche te. Chuli ase. To pura hat theng bhal para dhulabo, etu piche tala dukan te olop deri bohibo, piche te aro chokra ke lobole jabole school te. Moi thik time te ahibo napara para maiki ke jabole dise, upai nai. Maiki para jai kena chukri ke loise school te. To etia hat theng dhulai kena etu piche te chokra ke lobole jabo. Ete rest kuribo olop deri. Are bap re, etu khan sob nijor nijor giri ase, bhut ahise naki? To etia ahise school te chokra ke lobole. Aro etu side te sabi, tate bi JCB ekta kam kuri ase, aro tate bi ekta ase. Etu ki kuri ase koile, etu side te na bishi bhag flood hoise ghor khan. To etia nala khundi ase, ekdum upor para nala khundi khundi kena ephale jai ase. Pani toh nala para jabo dibole na. Tahan nala khundi ase. So, moi etia school te ahi kena rukhi ase. Chuti hobole time hoi ase. Etia toh aro sabi na, hey, pani giribole ase. Pura aro ek drop, ek drop toh giri ase. To chokra ke loina sida ghor te jai jabo. Pani giri te etia toh kam bi napabo aro. Gari la halat bishi biya. Eneka letra hoise de. To ahise school para etia, moikhan ebar aunty ke log kuribole jai ase. Osor te ase. To gari moikhan tate rakhi dise. Tai ke bi school para etia loi kena ahise. Maiki bi jai ase. Moi duijon, moikhan tinjon jai ase. Chukri toh ghor te, ghor manu ekjon ahise, tai logote buhi ase. To moikhan pat jai na aunty ke log kuri kena ahibo. So, moi khan wapas jai ase etia. Ghor manu khan na, moi la ama aro moi la ama la bhai. To tai la bhai, aunty la bhai aro didi para kiba patha laga na, etu punchai kena ahi ase. Tai toh operation kurise, bimar thaki ase na. To kha laga kiba kibi patha toh, etu moikhan etia punchai kena ahi ase. To jabo etia ghor te. To duijon ki khai ase etia? Kellogg's. Wow. Kun anise? Apni para. Oh, duijon mili kena khabi, jhagara nokoribi de. Ama bi khaise, sabi. Hoi, ama bi khaise, moi bi khaise. Apni duijon bi khabi de. Arvin bi khabi. Healthy food khabole lage. Hoi, hoi, hoi. Cycle ahibo na? Arvin ki kobi to, kile khabo lage healthy food? Body ahibo. Body ahibo? Oh. Olop takat khabi. Khabi, khabi. Dawai bi khabole lage. To etia moikhan kholar pakabole karne etu kholar bachibo. Etu rakhia bi bishi purana hoise na. Etu karne kunba toh puka bi lagi ase. To etia etu bachibo, moi puka thaka khan toh phelai dibo. Hey, enika na, kunba chenda hoise toh, puka kha ase. To karne etu bachi kena etia alag kuro. To hoise, bachi loise, iman para hoi jabo la? Ha? Hoi, bo, hato khoi na. Bishi ase to. Chalo, aji to etu khabo pakai na. Okay. Thank you. To viewers khan, moi aji apni khan ke kiba ekta kobo. Kunba bishi comment kuri ase na, moikhan AI voice cholai ase, voice kile halise, English talking kile halise, English te translate nokuribi, nabuje, interest nai sabole, eneka bishi koi ase na. To moikhan eku AI use bi nokore de, eku English para bi nabanai, Nagamese para banai ase. To kun laga eneka problem face kuri ase, takhan setting te jai kena kuribo pare. To moi yate dikhai dibo, sabi. Etu ase, to sabi, moi etia to sabi, Nagamese te koi ase na. To etu top corner te sabi, yate etu ase setting. To setting te jaise koile, etu piche te sabi, yate audio track na. Audio track te click kurile he, Hindi original te ase. Kile Nagamese language to nai ite, to karne Hindi original te rakhile to original language ki ase moikhan la etu ahibo. Aro English etu te thaki ase koile to sabi. Etia play kurile English kotha kuribo. Etu bi jaga jaga te kuribo. Kunba time te. Money, you have also cried for research, go dad as money, give money, all believe me, give me cake, also go scoundrel, I have not. Sabi, etu English koi ase AI na. To etu karne apni khan etu audio track te jai ase koile, etu Hindi original kuribo lage. Ena hoile, etia sabi, etia original voice ahi ase. Apni khan setting pura change kurile bi, moikhan eku change kura nai de. To etu nijor nijor la phone te thakibo. To moi dikhai dise koa nisna. Etia to jani jabo apni khan bi. Moikhan sob Nagamese te banai na. Nagamese. Mohan Nagamese banai. Eku AI kineka use kura bi najane mohan. Aro English kotha tu iman bhal najane. Ena banaile tu apni khan nalchi hobo to. Etu karne mohan Nagamese banai. Hindi te bi iman expert nathaka para Hindi bi nabonai. Etu karne eneka ahi ase koile na apni khan setting te jai na nijor change kuribo paribo de. Etu janai dibo mon. So same incident hoise de, aro rati te thik pani giri kena aro flood hoi jaise de, sabi. Dimapur te bi sob flood hoi kena thakibo, flood hoi kena thaka jaga te na aro re-flood hoi kena thakibo. Rati te over pani girise. Good morning. To itya uthise, chokra to itya bi utha nai. Arvin, uthibi joldi. Pura flood hoi jaise de aro aji bi. Hey, sabi. Pura flood ho gaya. Eneka pani girile to manu khan bishi dukh pabo, Dimapur manu khan bishi dukh pai thakibo de town phale. Hey, sabi, flood hoi kena pura pani overflow hoi ase. Pura flood ho gaya. ऐसे होने से बहुत तकलीफ होगा। Itu pura upor to na jai, mohan la yate pani to na. Hoile bi main to alag alag jaga khan te flood hua jaga khan te na, Dimapur side te manu khan bishi dukh pai thakibo. Oho, mi ko jabi, kor bhitor jabi? To itya jai ase mohan school te, tai ke punchabole. Chukri to aji napathabo, tai kali pura fever ase, sordi pura nak chuli kena na bishi disturb pai ase. To karne tai to aji absent kuri ase. To itya chokra ke punchai na ahibo. Eneka pani sabi, to tai ke juta bi lagabo dia nai. Gari te jai kena lagabo juta to na. Temperature ase. Gari to bagan phale rakhi ase. Kile ekdom over biya hoise rasta na. To cholo, school te punchai na ahibo tai ke. Etu piche te jabo, station te buhibo. Din weather bi iman biya, keneka hobo sabo. Kam paile to bhal, nohole to bishi digdar hoi jai ase itya to. Unseason to dikhise hoile bi itu sal nisna unseason to na mohan karne aha nai de. Nohole season unseason mohan la gari to bujibo na pare. Season te bi unseason te bi ki bhara to thake. Hoile itu sal to ki hisab ase najane. Ekdom hi down hoi jaise market na. To chalo, jabo parking te. Bacha ke poila charibo school te. To itya mohan gari te punchise. To tai ke yate juta lagabole di ase. Socks to lagaise. Lagai lobi. To itya pura juta lagai na jabole dibo. Ajikali pani flood flood howa para na bishi digdar pa ase. Hoile kunba jaga te bacha khan bi school jabo na pari na thakibo de, bishi dukh pai na thakibo. Chalo, hum log niklega, lagai lobi. To Arvin ke school te chari kena ahise, to itya stand te ase. Ekdom suna suna, khali khali ase sob. To jaina sathi la dukan te thora chai pi lega. To breakfast kora nai, khali cha khai kena ahisile. To tai la dukan te itya kiba kibi khai lobo. Porota banai ase de. Oh, sathi to porota banabole shikise to. To cha khabo na porota khabo najane hoise. Moi cha khabo. Cha dibi, samosa anise? Hobo, cha lega. Cha dibi. Cha khai kena ghor te jai jabo. Ghor te jai kena piche te 12 baji te chokra ke tiffin ani dibo lagibo. Tai tiffin bi loa nai. Cha khai kena sida ghor te jabo. Tai school te ahise, Arvin ke tiffin dibole moi. Tai itya break time hobole ase, thik 12 baji te taila recess hobo. To porotha loi kena ahise, tai porotha khabole mon ase koise. Mane dukan pra ek plate loi kena ahise. Etu tai ke di kena ghor te jabo. Aji to bibi bi aha nai. To chukri to ghor te ase. To tai ke tiffin dibo, etu piche jabo ghor te moi. Itya to pani stop hoise, sabi. Tate nala la kam chuli ase itya bi. To itya 5 minutes baki ase recess hobole. Tate etu di kena jabo. Itya chokra ahise. Oi. Etu alu fry bitor te hali kena ase de. Pani ase? Ha? Khabi, moi 2 baji te ahibo de, lobole de kina. De, classroom te bohi kena khabi. Porotha di dise. Tai porotha khabole bishi mon ase bishi aji. To jabo etia, moi ghor te jai jabo. Mas loi kena jabo aji, to mas khabo mon hoise. Sabji to alag ki khabo na, enekai hoi jaise. Etia kacha sabji kini kena khabo, to mas mangso kini kena khai lab ase. To mas olop loi kena jabo ghor te. Mas loise aro etu sabji bi olop loise. Parcel ekta ahisile, tripod order dia to aji ahise. To tripod bi loi loise. To ghor te jai kena pakabo. Morning para moi bhat bi kha nai aji, sabji bhal nahoa na. To etu jai kena ghor te unbox kuribo. Bishi dam laga bi nohoi, 300 lagai ase. Kenika quality ase sabo. Chalo. Ja kali rati para light nai. Pani gira piche te light ja to aha nai etia bi. Aro rati te light ja bi najane, to inverter chuli thaka to fan duita chulise. Rat bhor te battery pura down. Inverter la battery bi low hoina ase. Phone to gari te charge kuri loise, hoile bi ghor te light nai, inverter bi charge nai. Aji video uploading hobo paribo nai. Kile koile, mohan phone para upload, phone la network na ekdom biya ase. Aro plus Jio la network to aji ekdom kam nakore. To hotspot para moi wifi dhali na ase ghor te na. Tate para video khan uploading kore. To inverter bi bon, to wifi bi bon. Wifi to chuli thake, phone la network nathakile bi na. To aji bi keneka hobo? Light nathakile video uploading aji bi nohobo. Hoile bi moi koshish kuribo para tok aji update dibole na. Ja kali bi vlogging upload kura nai, aji bi upload kura nai video. To etia moi je punchibole ase ghor. Sabi enika ase, etia bi pani to. Ja kali pani suki jaisile, aram pai thakise mohan sob berabole compound te bi na. To gari te pani giri na aro halat enika hoise. To moi long pant olop uthabo lagibo. Long pant olop uthai dise. Ya, chapal bi lagi jai na. Chapal para berabole bi diktar hoise etia. Pani to etia bi komti howa nai, tate phale etia bi pani to ahi ase niche phale. Etu ase tripod to, aro etu la box to eman sundor sabi. Box nisna sundor, aro yate stick dikha bi eman sundor, ena thakile to eman bhal sabole asile. Jaise dam waisa mal na. Saman dam hisab te pai. Koi ekbar lamba kuri do, kiman lamba ase? Mane ase. Selfie stick ko etu ke. Aro vlogging kuribole bi paribo. Iman halka bi nai, olop to heavy ase. Cholo, etia mohan mukbang ki ki banabole aram hobo, nohole poila mamuli diktar para banai. Main to mohan last time loise de, hoile bi bosti jale bosti te pahori na ahi dise to. To etia aro ekta loise, duita hoise. Etia bosti te jate to utu bi hoi jabo aro. Aro etia yate karne bi ekta. To etia maiki para mas sapha kuri ase, sabi. Matha to bhal para sapha kuribi. Matha to tai ke khabole di, moi tai bishi khushi pai. To etia moi sobji to katibo, tai mas sapha kura time te na. To katibo? Sobji moi katibo de. Etu to alu kator na. Ena chili chili mocha para chili de. To etu moi etia sapha kuri kena kati lobo. Maiki para mas sapha kurise, to moi etu sapha kuribo. Ena mili kena pakabo na. Chalo. Aro ama bi kati ase. Ama to bishi moja para kate, moi to aste aste kate na. Ama to iman moja moja kate, baba to iman aste aste kate. Moi to smart nai to, sobji kati bole. Baba to smart nai, ama to smart ase. Hoi. Aro bibi to smart nai. Moi bi smart ase. Chalo. Dada bi smart ase. Pani te bichu kote raise ro? Scorpio na? To etu pani te kote raise? Ghor to bishi purana howa na. Etu khan te bi ase, hoile bi pani te bi ahi jaise koa to dhamali na ki. Aro mi koa ke yate bandi kena rakha to. Tai ki kurise sabi. Miko, tui kile eneka mati sob khundi dise? Sabi. Pura khundi kena eneka. Ekdom. Ete has ke murgi khan ke bhat dia to tai etu khan bi sob kiba kuri dise. Miko, yate bodmas nokoribi, yate thakibi de. Etu tai pani kheli kheli na aro mohan Arvin ke moi school punja bole jaise. Tate para tai o kot kot jai jaise koise to. Manu phone kuri na koi ase moi ke uncle ekjon para. Piche te uncle para loi kena aise. Piche maiki para yate bandi na rakhi ase tai ke. Harabole bi bhoi ase, poila te bi enika dangor kutta ekta. Haraise to. Thik New Year la din te naha hoi jaise. New Year 31st night te naha hoise. Nai, rati te na, thik New Year 1 tarik te mohan picnic ja din te yate rasta para alag alag hoi jala ase. To etu piche te pai nai, kunba khai dia la hobo. Sundor lagise de, etu kutta bi pura white thakise. White aro tai khata khata aro tai la dari much khan bi lamba lamba na, chuli bi kan laga theng laga lamba lamba eneka la thakise. Etu bi kun para khaise najane. Manu para khai dise hola, aro ahai nai to. To etu piche te mohan ekta anisile, utu bi bimar hoina morise. Etia etu bi didi para dise, etu pali ase etia mohan. Etu bi bhal ase. Na, Miko, tu bishi bhal ase na? Aiya, sabi, enika homai jai. Bandi kena rakhibo lage. Din enika bhal thakile kiman bhal na, pani para alchi hoise moi tu. Aro etu pomegranate tu kile mori ase etu branch tu, main wala? Kile branch tu sabi na, yate para he jaise ghas tu, etu tu mora nai, etu he mori jai ase upor te. Ena hobo pare. Aro etu pomegranate bi bhal nai jat. Bitor te boga he thake, dhurile pakile bi boga boga he thake. Sabi to boga lagise naki? Boga lagise. Tate bhangai dibi to. Upor phale na bhangai dibi moria la to. Boga khaise? Moi tanai na ekla bhangi jaise. Koi sabo? Boga gusise to. Tu pura ase to, morise to. Ameri pani bishi na khilibi to. Chol, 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 chol. Mohan kuroiler murgi etu bi chari dise etia to, taike khula palibo. Ekta bi rakhi ase, etu anda bi di ase na, etu karne etu bi ekta chari dise moikhan. Manu khan ke lobi hoile bi tahan boiler bhabi kena nolobo pare na. Hoile bi kuroiler ase, color he white. To taike moikhan ena khula palibo, anda dise koile to bacha khan khabo paribo na. To murgi duita moikhan khula chari na rakhi ase etia, kuroiler. Moi uthai kena saise na. 2 kg adha to hobo. Bhari ase. Bhari ase? To tai kena khulai rakhibo. Anda dise koile bacha khan ke khilabole paribo na. To alak khan ke dana di dibo. To dana aru pani na. Duijon mili kena, maiki duijon mili kena di dibo. Aru ekta to yate ase. Etu bi 3 months, 3 mohina purana ase etu to. Tai anda di ase, tala anda bacha khan bi khai ase etia. To, khoi, pani aru dana khan kiba kuri di dibo. Ase, khali pani change kuribo. Chalo, video bi end kuri dibo de. Chalo, thik ase. To, apni khan kina lagise, like, share, comment kuri dibi. Aru ekta kotha, channel ta notun thakhan morom para subscribe kuri dibi koina request kuri ase. To, etu video yate end kuribo. Next video te log kuribo de. Chalo, bye bye. Sob manu bi bhal thakibi. Bye bye.